Pwy sydd wedi llyncu Llŷr? gan Sarah Roberts a Hannah Peck. A gyda diolch i Dref Wen am y caniatâd. Mae'r llyfr hon wedi gyfieithu i'r Gymraeg gan Gwyn Williams. Un pnawn, llithrodd Llŷr heb na siw na miw i haig fawr o slefrod o bob llun a lliw. Ond ddim slefren fôr oedd Llŷr o gwbl, a dyna oedd dechrau'r holl helynt a'r trwbl. Doedd Llŷr ddim yn debyg o gwbl i'r rhain. Dwy ddolen oedd ganddo, ddim coesau hir main. Yna digwyddodd rhywbeth ofnadwy. Ddaru rhywun llyncu Llŷr. Ond pwy, tybed? Pwy? Roedd ei geg o fel ogo, yn llawn dannedd di-ri, ac roedd wrthi'n canu hen hen gân y lli. Felly pwy oedd wedi ei lyncu? Yn sydyn, stopiodd y morfil ganu. Roedd Llŷr yn sownd yn ei gorn gwddw. Dechreuodd dagu a throchian a chreu lot o dwrw. Whoosh! Fel ergyd o wn trwy'r rhoen ar ei gefn, allan i'r heulwen, saethodd Llŷr bach drachefn. Disgynnodd â splash mawr i ganol y don, lle siglodd o gwmpas yn esmwyth a llon. Nes y digwyddodd rhywbeth ofnadwy, ofnadwy. Ddaru rhywun arall ei lyncu ar ganol ei daith. Ond pwy, tybed pwy, lyncodd Llŷr yr ail waith? Roedd ganddi lygaid creulon a ffug finiog gas. A gwibiodd fel roced i'r awyr las las. O, druan o Llŷr, pwy oedd wedi ei gipio? Roedd o'n cael ei bigo, ei gnocio, a'i dolcio. Ond daliodd yn gadarn heb ildio'r un dim. Daeth cannoedd i'w blagio, gan droelli yn chwim, ac yng nghanol y crawcian a'r holl ffraeo ffôl, llithrodd Llŷr o afael yr wylan i'r môr yn ei ôl. O druan ohono, yn drist ac yn dolciau, fe suddodd yn is i waelod y tonnau. Yna, digwyddodd rhywbeth ofnadwy, ofnadwy, ofnadwy. Ddaru rhywun ei lyncu eto. Ond pwy, tybed pwy? Hen grwban y môr, efo llygaid mawr crwn fel soseri, a chragen garegog, a ffug, a phliperi. Oedd wedi ei lyncu heb feddwl na phoeni. Druan o'r crwban. Fe chwyrnodd, fe dagodd, roedd ei ben o yn troi. Doedd o ddim yn gallu anadlu na ffoi. O'r diwedd, cyrhaeddodd o'n araf i'r lan. Ond roedd o'n teimlo'n ddigalon a gwan. Doedd o ddim yn gallu anadlu o gwbl, a Llŷr yn ei wddw oedd achos y trwbl. Gorweddodd yn dawel. Doedd dim gallai wneud. Yna clywodd Llŷr lais bachgen yn dweud. Mae'r crwban 'ma'n tagu, mae hynny yn ffaith. Rhaid i mi dynnu'r bag 'na o'i geg ar unwaith. Ac wedi rhoi'r crwban i'r môr yn ei ôl, dywedodd, Ond ydy hi'n greulon a ffôl bod hen fagiau plastig di-werth a di-ri yn creu y fath helynt i fywyd y llu? Ac yna, aeth ati â llinyn a ffon i drawsnewid Llŷr yn beth newydd sbon. Barcud! A rŵan mae Llŷr ymhell bell uwchben y dŵr, a phawb yn y môr yn fwy diogel, dwi'n siŵr.